Evo nas u drugom danu. Ono što je bitno napomenuti jeste da se polako završavaju dečije predstave, počinju pripreme za koncerte, kao i pripreme za veće stand-up komedije. Ono što je loše jeste da su meteorolozi najavili kišu večeras. Prvo je bilo 20 časova, pa 21, pa 22. Za sada stoji da je u 22.30 počinje kiša, a do tada mogu mnoge stvari da se završe. Nadamo se da kiše neće biti, samo pozitivno mislimo. Ukoliko kiše ne bude, ovo će za mene da bude jedno specijalno veče, zato što večeras na Bini stand-up komedije nastupaju Admir Baltić, Rok Škrlep i Srđan Olman, odnosno ja. Šta to znači? To znači da će moj kolega Torbica, koji je iza kamere, večeras da radi sa jednom divnom devojkom, a evo ga, raduje se s odličnom novinarkom Tanjom Wolf. Imam občutek, da si se nekaj pa malo le naučil, ne samo šaha. Kak bi sam svoj napredek ocenil? Ja sam sebe viđao u te dve godine svaki dan, tako da ja sad nešto ne vidim da sam ja napredovao. Znaš, prosto ovo mi je novi materijal. Ako vi to kažete koji ste me gledali pre dve godine i koji mi gledate sada, onda hvala, eto što da kažem, trudim se, pišem, radim. Kaj si tvoja žena misli o tvojih stand-upih? Je kdaj po tvojem stand-upu bila jezna? Ne, ker skoraj nikoli ne pride. Recimo, danes bi mogla priti, pač bila je neka mehna možnost, da bi pa šla, ampak pa se tudi to izgubi. Skoraj nikoli je ni, tako da jaz lahko res na odru povem marsikaj, kar bi rad povedal doma, pa se ne upam. Kje se ti vidiš v prihodnosti? Dobro vprašanje. Jaz sem drugače človek, ne planira preveč, tako da niti ne vem točno, kje bom jutr, ampak recimo, res bi pa rad še naprej kulturno se udejanjil, res bolj kukor zgodovina, kar sem študiral, me zanima umetniško uprizarjanje, bolj me zanima pisanje scenarijev, nastopanje, delo z mladino, take stvari. No. Situacija je spremenjena in če želimo izvajati prireditve, se moramo prilagoditi različnim razmeram. Ena izmed teh stvari je, da smo morali naučiti vse naše nastopajoče, da se primerno obnašajo, kako, da bi se lahko izognili potencialnim finančnim kaznim. Drugo nas bistvo niti ne skrbi. Zdaj si na odru! Zdaj nisi na odru! 4-4-1. Zdaj si v backstage-u. Jaz bi razumem. Napačno, v backstage-u lahko snameš masko. Zdaj si na odru. Zdaj nisi na odru. Narobe, vprašaš, kje si. Sem v backstage-u, sem med publiko. Zdaj si na odru. Ja, zdaj si med publiko! Šta mi zdaj si? Publika, ljudi. Zdaj si na ulici! Napaka, nimaš metr pa pol razdalje. Zdaj si na balkonu! Žal mi je, vsi ste padli. Zašto? Kaj? Zaradi tega, ker se družite s kim. Ćemo posle na piće. Metr pa pol!